Akken ad d-iniɣ, tekcem-d weltma-tneɣ Dalila Feddad, azul fell-am. Azul a Dalila. Azul fell-awen akken ma tellam merra. Yessurfem, tanemmirt-nwen imi i d-tɛerḍem. Yessurfem, ur d-heggaɣ ara aṭas, mačči d aṭas i d-heggaɣ, i wakken ur sɛiɣ ara aṭas n lweqt. Meɛna ncallah ad awen-yeɛǧeb, ssarameɣ ad awen-yeɛǧeb cwiṭ-agi d-heggaɣ akka. Nezmer ad nefk awal akka tura ma tebɣiḍ, ad d-tiniḍ ayen tebɣiḍ, neɣ ma tesɛiḍ akka ayen akka d-turiḍ akka. Tura heggaɣ-d kan yiwen usefru. Sɛiɣ asefru nniḍen ad t-id-iniɣ ɣer taggara, mais bon. Tagi d taɣect n Meɛṭub, xedmeɣ-as kra isefra, amek i s-nniɣ, qqareɣ-as, Yendeh rrṣaṣ deg udrar, Leqbayel ur ẓrin ara. Bnadem, bnadem yeqqar, Lwennas yettweɣdar ass-a, Lwennas yettweɣdar ass-a. I tudrin yeffeɣ lexbar, ffɣen-d medden merra, wa yettru wa yeqqar-as, ayɣer ɣef Lwennas ur ṣbiren ara? A leɛmer-iw, a leɛmer-iw, d Lwennas i d leɛmer-iw, a leɛmer-iw, a leɛmer-iw, d Lwennas i d leɛmer-iw. Di tmurt isbel leɛmer-is ur yeqbil, di tmurt isbel leɛmer-is, lbaṭel ur t-yeqbil ara, akken i s-yenna deg wawal-is, ad nerreẓ wala neknu. Akken i d-yenna deg wawal-is, uɣeɣ-d aẓar seg yigrawliwen, ur zmiren ad yi-ssusmen. Ɛemdeɣ ad mmteɣ s tmuɣliwin-iw, wala s tezrawt d temɣer. Tanemmirt-nwen. Sɛiɣ asefru nniḍen icudd s ayen i s-yeḍran i Meɛṭub d wayen yeḍran akk i ugdud azzayri di lweqt-nni n rrebrab. Simmal ad ttɛeddin ssnin, tamurt-nneɣ ara tnegger. Acuɣer a Rebbi aḥnin, tedda nuɣal d lqifar? Acuɣer a Rebbi aḥnin, tedda nuɣal d lqifar? Asmi d-banen tazwara, nnan tamurt ad tt-nseggem. Fsan-d lǧennet di lqaɛa, ur nesɛi kra t-yessiren. Zhan Yizzayriyen merra, ur tettafeḍ later i leḥzen. Zhan Yizzayriyen merra, ur tettafeḍ later i leḥzen. Werɛad i d-tezzi ccetwa, tamurt teswa s idammen. Werɛad i d-tezzi ccetwa, tamurt teswa s idammen. Acḥal n wigad yemmezlen, acḥal mḥan di tuddar. Ɛnun ḥaca igujilen, ulac wa sen-d-yerren ttar. Maca akka i d Izzayriyen, mačči d wid rebban tuǧǧal. Wigi mačči d imselmen, ttexdamen ḥaca di lmenker. Ttexdamen ḥaca di lmenker. Nella nɛac di laman, deg imawen-nneɣ bnin lqut. Ɣas akken ṣeɛben-aɣ wussan, qlil mi ara d-nader lmut. Nuɣal nɛac deg urfan, ncedha rriḥa n tefsut. Ḥeǧben fell-aneɣ yitran, yeɣli-d leḥzen ɣef tmurt. Yeɣli-d leḥzen ɣef tmurt. Tamurt-nneɣ d lamana n lejdud, mačči s cwiṭ i tt-xellṣen. Asmi i s-kksen leqyud, usan-d wid ad tt-ihudden. Tamurt i d-ǧǧan tfud, ur tufi wara tt-yeswen. A Rebbi, efk-d rrɛud, ternuḍ lehwa tt-yessukksen. Ternuḍ lehwa tt-yessukksen. Kkret-d akka nemcawar s wigad i d-yeqqimen. Tamɛict n ddel tewɛer, seqsit wid i tt-ijerrben. Tamurt ad s-d-nerr leqrar, ad nebnut ayen ihudden. Ɣas lexlaṣ-is d leɛmer, ila Rebbi aɣ-ifukken. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt a weltma-nneɣ Dalila, ḥedd ḥanu fell-am. Ṣaḥit. Leqdic gerrizen nezzeh aṭas, aṭas. Ɣara kemmini ma ur d-tenniḍ ara ameslay ɣef ass-nni mi d at-tesliḍ, ass-nni aberkan, asmi d at-nɣan, ma tesɛiḍ aḥulfu akka i yini, amek i teddreḍ taswiɛt-nni, tagnit-nni? Meɛṭub, ɣas akken lliɣ di lweqt-nni, lliɣ di l'université lweqt-nni mi sliɣ akkenni s lmut-is. D acennay i ḥemmleɣ aṭas. Smuzguteɣ aṭas i, c'est mon préféré d'ailleurs di lweqt-nni, smuzguteɣ aṭas i tezlatin-is. Yetteɛjab-iyi aṭas ṛṛay-is, ayen d-yettawi, imi d argaz yebɣan tilelli i tmurt, yekkaten ad iḥaṛ tamurt, iɣucc lbaṭel. D ass-nni, d ass aberkan, yeɛni iḥuz-iyi aṭas, aṭas. Ḥezneɣ aṭas, am nekk, am igad akk i t-iḥemmlen. Aṭas i nettru, aṭas i neḥzen, aṭas. Mi Meɛṭub ur yettmettat ara, Meɛṭub ad yeqqim. Awal-is, win d-yennan awal lɛali, ur ttmettaten ara, d awal-is ara t-yeḥyun, d awal-is ara t-yeǧǧen yedder i lebda. Atan ass-agi, 22 n iseggasen-agi segmi yemmut, mazal-it yedder u mazal-it ad yedder. D aya sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt ɣef imeslayen-agi zeddigen aṭas, aṭas. Tanemmirt. Ḥuddu aḥennu fell-am, ḥuddu aḥennu fell-awen irkelli. Ihi, zdat-i daɣen d Dalila, awal n taggara, Dalila Feddad, awal n taggara weltma. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad d-iniɣ asefru d amecṭuḥ kan. Sewwet aẓar ad yemɣi a tarwa Imaziɣen, ma terjam lehwa ad d-teɣli, ur ttakay ayen yeqquren. D aya kan. Tanemmirt.